Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аԥсны Жәлар Реизара ааԥхьарала аиааира иахьыԥшымреи рымшныҳәа ацазгәаҭаразы арҭ амшқәа рзы ҳтәыла иаҭааит Шьамтәылатәи Арабтә Республика Жәлар Реизара ахаҭарнакцәа. Аделегациа идикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Анаҩс Шьамтәылатәи адепутатцәа аиԥылара рыман Аԥсны Жәлар Реизараҿы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Шьамтәылантәи иааз адепутатцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит ҳмилаҭ рзы ҵак ду змоу аиааира иахьыԥшымреи рымшныҳәа ҳацазгәарҭарц азы Аԥсныҟа раара агәахәара шинаҭо. Даара гәахәара ду снаҭоит иахьатәи, иацтәи абарҭ амшқәа шәыҟазаара Аԥсынра. Иахьа уажәраанӡа абарҭ аусқәа ҳарҭ усҟан ҳазлагаз иҵегьы еиҳаны иацҵатәуп. Ишәзеиӷьасшьоит иахьа иҟоу аҭагылазаашьа уаҟа еилкааны, идырны, ҭынчтә аԥсҭазаара ҟалартә еиԥш. Агәрагьы згоит аиааира Шьамтәылатәи ажәлар ишырго, уи адагь ԥсыхәа ыҟаӡам. Ҳара ҳганахь ала ианакәызаалакгьы ҳшәыдгылоуп, ҳшәыцныҟәо. Шьамтәылатәи ареспублика жәлар рхеилак адепутат Џьансеҭ Казанба аделегациа зегь ахьӡала Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иалҳәеит адкыларазы. Мы хотим сперва вас поздравить с вашим переизбранием. Мы хотим вам передать приветствие от спикера парламента Республики Сирия. Мы хотим поблагодарить абхазского народа и правительства, что они нас приняли, что они нас пригласили, чтобы мы приняли участие с вами в праздновании Дня Победы. Ещё хочу добавить, передать от сирийского народа поздравления абхазскому народу и желать им успехов и удачи. Мы хотим вам сказать спасибо, потому что вы стояли, и правительство, и народ рядом с нами. Вы сами увидели войну, вы сами знаете, что за война, за это спасибо вам. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Шьамтәылантәи иааз Жәлар Реизара адепутатцәеи аҳамҭақәа еимырдеит, агәаларшәаратә фотосахьақәа еицҭырхит. Анаҩс Шьамтәылатәи адепутатцәа рыдыркылеит Аԥсны Жәлар Реизараҿы. Апарламент ахантәаҩы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит Аԥсны аиааира иахьыԥшымреи рымш азы дара араҟа рыҟазаара аимадарақәа шырӷәӷәо. Жәлар Реизара ахантәаҩы инаҵшьны иазгәеиҭеит ҳажәлар Шьамтәыла имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа агәҭынчымра шрызцәырнаго. Мы очень болеем за вас, у себя уважающий, он смотрит новости Сирии каждый день, как развиваются события, как и вас, и нас очень сильно волнует. Мы, как никто, можем понимать друг друга. Шьамтәыла Жәлар Реизара адепутатцәа Аԥсны иазеиӷьаршьеит аҿиареи еизҳазыӷьареи, насгьы иазгәарҭеит агәыӷра шрымоу дара ртәылаҿгьы аҭагылазаашьа ҭышәантәалахап ҳәа. Мы желаем и вам, и вашей республике развития и процветания. И мы обещаем, что в ближайшее время мы приглашаем вас к нам приехать, принять участие у нас тоже в праздновании День Победы в Сирии. Я это говорю, потому что я верю в наши армии, наши лидеры Башара аль-Асада. Аиԥылара ахыркәшамҭаз уи иалахәыз агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Никарагуа Ареспублика Ахада Даниель Ортега Рауль Ҳаџьымба Аԥсны аиааира иахьыԥшымреи рымш идиныҳәалеит. Никарагуа Ареспублика ажәлари, аинырнаалара аиҳабыреи амилаҭ ракзаареи рыхьӡала сара сҟынтәгьы, Аԥсны ажәларгьы шәаргьы гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит аибашьра хлымӡаах аҿы 413 мшы рнаҩс ижәгаз аиааира иахьыԥшымреи 26 шықәса рхыҵра. Аинрал Владимир Серебриаков ишиҳәаз еиԥш, Аԥсны аиааира алзыршаз амч уаназхәыцуа, аԥсуа бираҟ иаҵагылан хацәнмырха игылаз ахьеиҳахаз шакәу убоит, урҭ рыҩныҵҟа иҟан аҿар, урҭ рҭаацәа, андуцәа, абдуцәа, аҳәса, дара рыда аԥсадгьыл даҽаӡәы ишизымыхьчо агәра згаз. Акыр иаԥсоу сколлега, абри аныҳәамш аҽны Никарагуатәи аҭаацәарақәа зегь рыхьӡала ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа, хьӡи-ԥшеи згым Аԥсны жәлар зегьы рҭынчреи рырҿиареи реизҳазыӷьареи ирызкны имҩаԥыжәго ҳаҭыр ду змоу аус аҿы аихьӡара дуқәа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. 2020–2022 шықәсқәа рзы Урыстәыла афедералтә биуџьет аҿынтә Аԥсны иазоужьхоит 4 миллиард мааҭ инарзынаԥшуа. Аԥсны аус ацзуреи асоциал-економикатә наука-техникатә ҿиареи рпроект иазԥхьагәанаҭоит 2020 шықәса рзы Урыстәыла Аԥсны ианаҭо афинанс цхыраара амҽхак 1 757 мааҭ рҿынӡа ашьҭыхра. 2021 шықәса рзы 1 183 миллион мааҭ, 2022 шықәса рзы 259 миллион мааҭ. Абри атәы анацҳауеит аинформациатә маҵзура Регнум. 60 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсны ауаажәларратә палата алахәыла, аполитикатә партиа Аԥсны Жәлар Ракзаара афорум алахәыла Нанулиа Багаҭелиаԥҳа. Аԥҳәызба гәымшәа аибашьра зегьы медиаҳәшьас дыҟан, иланашьоуп агәымшәаразы амедал. Ауаҩы аагәыра ззуҳәоз, аччареи ахәмарреи бзиа избоз, лхатә ԥсҭазаарагьы, лхылҵ-лыхшарагьы макьана уаҩ длымаӡамызт. Аибашьра аҵыхәахь инеиаанӡа ҳарҭ есымша ҳаицын, иахьа хәлаанӡа ҳаибабон, ҳаиҩызцәан, аибашьра зҭахон, ҳҩызцәак анҭахалак зегьы ирыхьуеиԥш ҳаргьы ҳгәы ҳанархьуан. Ауаҩы агәыраз ҳәа, агәаҳалал ҳәа аӡәыр дыҟазар лара лакәын. Лҭаацәа дрыгхеит, Аԥсынра дагхеит, иара ахаҭа лҳәоз саргьы сҩыза гәакьа лакәын, саргьы дсыгхагәышьеит. Аибашьратә фотокорреспондент Витали Кецба Аԥсуа телерадио еилахәыра иаиҭеит акыр шықәса раахыс аус здиулахьаз иархивтә нҵамҭақәеи ифотоҭыхымҭақәеи. Витали Кецба 70-тәи ашықәсқәа рзы аус иуан операторс, аибашьра ашықәсқәа рзы фотокорреспондентс, аамҭак азы Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзураҿы фотокорреспондентс аус иуан. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны еизигаз архив Аԥсны амузеиқәеи Аԥсуа телерадио еилахәыреи ириҭеит. Витали Кецба акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы аус иухьан Аԥсуа телерадио еилахәыраҿы. Ибзиаӡаны еиликаауеит амассатә информациа ахархәагақәа рзы архивтә кадрқәа ирыҵаркуа. Иахьа иара напҭацәыла даҳзымааит. 30 шықәса инарзынаԥшуа ирыҵаркуа иусумҭақәа ателехәаԥшра архив иаиҭеит. Убраҟа иҟоуп Турчанинов Маикоптәи ахаҳә иазкны иԥсы нҭаз интервиу иҟаиҵаз, уи изҩыз, иҭазгалаз Славик Сақаниа, Амиран Гамгиеи Гарик Дбари роуп. Акопиақәа рцәыӡит, сара Игнат сҿы инхеит. Исымоуп инханы, филармониаҿы Народный форум ҳәа иҟаз усҟантәи аидгылара. Убри адагьы ишәысҭар сҭахуп афотоқәа ирацәаны. Аибашьраан сара ателехәаԥшра аус зуан, афотогьы иҭысхуан, авидеогьы иҭысхуан. Витали Кецба зегь раԥхьаӡа иргыланы хәы змаӡам акадрқәа ҭихит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра шықәсқәа раан. Аиҿахысрақәа, ажәыларақәа, иарбанзаалак аибашьратә хҭысқәа аадырԥшуеит иҭыхымҭақәа. Зегь раасҭа иара изы ихьанҭан Лаҭатәи атрагедиа акадрқәа рҭыхра. Авертолиот иҭахаз былны инаргаз аҭыхра цәгьоуп, аоператорцәа мап ркит, иҳазҭыхӡом, ицәгьоуп рҳәеит. Нас са исеиҳәеит, абааԥсы, уара ҳақәҷықәрала уеиҳабыми, акы убахьеит, акы уаҳахьеит, иҳәеит, убри аганахьала иудыруеит, иулшоит, иҳәан, сигеит. Ианызбаз нас схаҵгьежьит, иахьа шәасҳәап, даара ицәгьоуп. Аԥсуа телерадио еилахәыра адиректор хада ихаҭыԥуаҩ Рада Аргәынԥҳа илгәалашәоит Витали Кецба заҟа ицәыцәгьаз арҭ аҭыхымҭақәа рыҟаҵара. Изгәалашәоит, убри дхынҳәны ҵхыбжьон данааи, иҿыԥшыларагьы цәгьан. Виталик, абри излаулшеи абри аҭыхра ҳәа ҳаниазҵаа, издыруа, изгәалашәо абри ВХС акамерақәа, абас абла амала, абла уахьҭаԥшуаз, убра иара иунарбоз еиқәаҵәа шкәакәа акәын, иахьеиԥш аԥштәқәа амаӡамызт, еиқәаҵәа шкәакәа акәын, иҳәеит. Абас, иҳәеит, сыла абас инҭаԥшны, сызла акы ркны, иҳәеит, сыблакала убрахь сахьҭаԥшуаз, иҳәеит, сааҭк уаҳа иадымхӡакәа абас искын, иҳәеит, избан акәзар, уаҳа аҿаԥшышьа амаӡамызт, иҳәеит, убыс сара иаҳа исзымариан, иҳәеит, абри акамерала иахьҭысхуаз, иҳәеит. Аибашьра аилгара хымз шагыз фотокорреспондентс дрыдыркылоит Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзураҿы. Уаҟа иҟаҵаз 10 000 инареиҳаны акадрқәа аларҵәара азин ыҟаӡам. Аԥсуа телерадио еилахәыра иахьа Витали Кецба иаиҭаз архив хәы змаӡам акы акәны дахәаԥшуеит уи адиректор хада ихаҭыԥуаҩ Рада Аргәынԥҳа. Ҳәарада, иарбанзаалак телехәаԥшроума, аинформациа массатә хархәагақәа иарбанзаалак рзыҳәаны архив даара акрызҵазкуа усуп. Избан акәзар, уи рҭоурых зҳәо, рҭоурых еиҭазҳәо, изакәу, ишалагаз, излаудыруа убриоуп. Иахьагьы ҳара уажә адырраҭарақәа аныҟаҳҵо, аибашьратәоума, уаанӡатәи иҟақәаз роума, аҭоурыхатәы анаҳгәалашәо, архив иаҵанакуа убысҟаноуп иаҳараӡак, ҳәарада, ианеилаҳкаауа. Убри азыҳәан, ҳәарада, Виталигьы иахьазын ҭабуп идуӡӡан ҳәа иаҳҳәоит, абри имаз иԥсҭазаараҿы аџьабаа иибахьаз, издибалахьаз, иҭихқәаз, ифотоархиви, ивидеоархиви иахьа нас абас ҳамҭас аԥсуа телехәаԥшра иахьазаанижьуа азыҳәаны. Витали Кецба аибашьра иазку акадрқәа зегьы ацифрахь ииаганы афотоцәыргақәҵақәа мҩаԥигахьеит Аҟәа, Гәдоуҭа, Гагра, Тҟәарчал ақалақьқәа рҿы. Ацәыргақәҵа мҩаԥигоит хәышықәса рахь знык. Аԥсҭазаараҿы зегьы мҩасуеит, наунагӡа иаанхо Витали Қьецба иархив еснагь иаҳгәаланаршәалоит аԥсуа жәлар знысыз амҩа. Дениза Гергиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Амилаҭтәи, иара убас аҳәаанырцәтәи аинвесторцәеи ашәҟәы рҭагаларазы аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура ашьҭарнахыс аусҭгылаҩцәа ацхыраагӡа ҿыц рыднагалоит. Аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура аусура шьақәыргылоуп иаку ахышә апринцип ала. Амаҵзура иадҵаалоу аусҭгылаҩ квалификациа ҳаракыла ацхыраара иоуеит аиуристтә хаҿқәа рхарҭәааразы. Еиуеиԥшым аусҳәарҭақәа рышҟа ацара аҭыԥан аинвесторцәа азин шрымоу ҭыԥк аҿы иааины ақьаадқәа ааныжьны, нас урҭ ақьаадқәа инарықәыршәаны, аҳәынҭқарратә инвестициатә агентра аусзуҩцәа ишымҩаԥырго аиурист хаҿы аиҿкаара иазку адокументқәа реиқәыршәара. Ҵакыс иамоу раԥхьаӡа иргыланы, дарбанзаалак, атәым дгьылтә иоума, мамзаргьы националтә инвестор иоума, изыманшәалахарц, аамҭа аныхра аганахьла, иара убас афинанстә аныхрақәа рыԥсыҽразы аусутә. Убри азыҳәан аҳәара ҟаҳҵоит, дарбанзаалак хатәгәаԥхара змоу дааирц аҳәынҭқарратә инвестициатә агентра ашҟа. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Бзыԥҭа имҩаԥысит аҽырҩра, иарбан аԥхьахә ҭыԥқәоу аԥсуа ҽыбӷаҟазацәа ззықәԥоз, насгьы урҭ ираԥызгаз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Агәалаҟазаара бзиа зцу, ауаа рацәа еидызкыло ныҳәоуп аҽырҩра. Уажәы Бзыԥҭатәи аҽырҩратә ҭыԥ аҟны имҩаԥысуеит Аԥсны Ахада иаԥхьахә агаразы аиндаҭлара. Еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҽыццышәқәа рдәықәҵара анаҩсгьы ҳахәаԥшцәа идырбахоит ҽыла ампыл асра, ацәҭаршәра уҳәа еиуеиԥшым жәытәнатә аахыс аԥсуаа зызҿлымҳаз ахәмаррақәа. Аԥсны Ахада ихраҿагаразы аныҳәа еиҿкаан Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилакеи, ҳтәыла аҽыбӷаҟазаразы афедерациеи, иара убас Гагра араион ахадареи рыцхыраарала. Аҽырҩра иалагаанӡа аҽыбӷаҟазацәеи асасцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аҽыбӷаҟазацәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Аҽырҩра аартхеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ ашьҭыхреи аконцерттә программеи рыла. Ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылеит ахореографиатә ансамбль Кьараз, Аԥсны жәлар рартист Тото Аџьапуа. Аиндаҭларатә программа иарбан 1200 метра инаркны 2400 метра рҟынӡа аҽыццышәқәа рырыҩра. Иааизакны жәдистанциак ыҟан. Аҽырҩра аԥхьа Лыхни Жәындәрыԥшьаа ркомандақәа аҵәеигәыдҵараҟны еиқәшәеит. Ари ахәмарраҟны акыр аласреи аццакреи аарԥшра аҭахуп. 11-8 ҳәа ахәмарра хыркәшахеит, аиааирагьы агоит Лыхнытәи акоманда. Анаҩс аҽырҩра алагеит Гагра араион ахраҿагаразы Аԥсны иааӡаз ҩышықәса зхыҵуа аҽыццышәқәа 1200 метр рдәықәҵарала. Араҟа аԥхьахә агеит Княгиниа захьӡу Баграт Аҩӡба иҽы. Анаҩстәи аҽырҩра рхы аладырхәит хәҩык аҽыбӷаҟазацәа. Аԥсны аҽыбӷаҟазаразы афедерациа ахраҿагаразы 1400 метра идәықәҵан аҽыццышәқәа. Ари адистанциаҿы зегьы ираԥнагеит Оскар Ҭраԥшь дзықәтәаз Џьарназ Бениа иҽы Мел Принцесса. Даара иманшәалаӡамызт, исырҭаӡомызт актәи аҭыԥ агара. Цәгьала-мыцәгьала Анцәа даҳхылаԥшит, актәи аҭыԥ ҳгеит. Аус ҳуан, ашықәс дуӡӡа ҽазыҟаҳҵон. Ари аҽа аҭоурых убас иҟоуп, абри хәымз анахыҵуаз, сара сашьеиҵбы, сҩыза бзиа Аслан Лакоба ҳамҭас исиҭеит абри аҽы, ихәыҷны. Сара исааӡеит, иахьа иахыҵуа хәышықәса ирҭоуп. Вот, ари Очамчыра араион аҿы иҩхьеит, актәи аҭыԥ уи иагахьеит, аҩбатәи арагьы иҩхьеит, актәи аҭыԥ, аҩбатәи, ахԥатәи, Пицунда уҳәа абас, иара хәышықәса рхы аҵыхәа ала, ҩышықәса анахыҵуаз раԥхьа иҳарҩит, абри аабатәи ҽырыҩроуп иара азыҳәан. Жәытәнатә аахыс аԥсуаа пату рзақәын аҽааӡара. Иарбан ныҳәазаалак аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа рыла идырԥшӡон, ихадырҭәаауан. Аҽырҩрақәа ирҭаауаз ауаа еибабон, рыԥсы ршьон. Ҳаамҭазтәи аҽырҩрақәагьы даара азҿлымҳара арҭоит хәыҷи дуи. Ахәаԥшцәа излагәарҭо ала, аԥсуа ҽыбӷаҟазацәа даараӡа ибзианы рхы аадырԥшуеит аиндаҭларақәа рҟны. Аҽырҩроума, зегь бзиан иааиуеит, уажә иқәлоит, аиааира зго ҳәа макьана иҳаздырам, аха ргәы цқьаны, рхы цқьаны Анцәа иҟаҵа, машәыр Анцәа иҟоумҵан, срыкәыхшоуп. Аҽыҩҷкәынцәа, ахазынақәа, абырфын уҳәозар еиԥш иҟоуп. Хәыҷык аиҿкаарақәа хәыҷӡак нас ҳазегьы иаабоит, хәыҷык иҳаггәышьоуп, аха Анцәа имчала, зегь рымчала, зегь маншәалахоит, аҿар бзиа ҳамоуп, аҽ бзиақәа ыҟоуп, аҽ бзиақәа ныҟәаагоит зегьы. Ари аԥсуаа ҳзыҳәан акрызҵазкуа усуп, избан акәзар, аҽыбӷаҟазара аԥсуаа нахьхьынтә аахыс пату зқәаҳҵоз усын. Иахьа сгәы иаахәо даараӡа аҿаргьы аҵагылеит ибзианы, ари аспорт ԥхьаҟа ацара иаҿуп, ари милаҭтә спортуп ҳәа ҳзыҳәаны, сгәы иаанагоит иҵегьгьы еиӷьны иҟалоит ҳәа. Еиҳа-еиҳа ԥхьаҟа ицоит, избан акәзар, аҷкәынцәагьы даара аҽыбӷаҟазара рҵеит. Уи уилозароуп шьала. Шьала дала иуло, аԥсуа ианакәызаалак илоуп. Иара аҽы дақәтәан данцо, иухәаԥшуазар иашьҭахьала дкәахәҵәаӡам. 60 шықәса ихыҵуазаргьы дыҷкәынашәа ауп дшақәтәоу. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡала ахраҿагаразы 2000 метра ирыҩуаз аҽқәа рыбжьара аиааира агеит Милор Шәлымба иҽы Саишан Шорис. Ара иаҳааӡеит изыхәыҷыз аԥсуа ҽуп. Абыржәы аҽаҩра аанҵәар, мызкы аҟара рыԥсы ҳаршьоит, нас аӡын дуӡӡа аус ҳаруеит. Маи азы аҽаҩрақәа открытие скакового ианаало, усҟан аҩра ҳалагоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иаԥхьахә агаразы 2400 метра рҿы еицлабуан аҽыццышәқәа быжьба. Ари адистанциаҿы Ахра Ашәба иҽы Fast Girl иаԥызгоз ҟамлеит, Аԥсны Ахада ихраҿагьы иаԥсахеит. Аҩбатәи аҭыԥ агеит Надар Ҵышәба иҽы Long Wow. Беслан Аԥҳазаа иҽы Запрет ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит. Аҽы фышықәса хыҵуеит, аҽы Америка иит. Американтәи иаархәеит Волгоград конзавод. И уантәи сара иаасхәеит. Хышықәса анахыҵуаз Краснодар ииуан, супердерби ҳәа иоуп. Москва приз президента Российской Федерации второе место геит. Аԥсны приз президента иааит, ҵыԥхцәа сынтәа ҩынтәны иааиуеит. Анаҩс Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьыӡ зху аԥхьахә агаразы 3200 метра еиԥхныҩлон аҽыццышәқәа. Араҟа актәи аҭыԥ агеит аҽыбӷаҟаза Михаил Симанкин дзықәтәаз Даур Агәхаа иҽы Street Ray. Задача была такая: стараться никого вперёд не пропустить. Конь такой, больше по передам любит ходить, и немножко он ленивый. Нужно его всегда надвигать, поэтому я старался никого не пропустить вперёд. И задачу мы эту выполнили, и он просто на втором круге потерял их всех. Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Аслан Камлиа излагәеиҭаз ала, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәылаҟны аҽааӡара аҿиара иалагеит. Уаанӡа бжеиҳан аҽырҩрақәа ирылахәыз аҽқәа қьырала иааргозҭгьы, уажәы аԥшәмацәа рхала ирааӡоит. Сынтәа ҽыкгьы ҳамаӡам, прокатла иааганы, ҳазегь ҳара ҳалшарала, ҳара ҳаҽқәа иҳааӡаз, ҳара ҳхала иҳааӡаз рыла абас аҽырҩра мҩаԥаҳгеит. Ҳаԥыхьа иҵегьы иҵыхны, иҵегьы иҳаҵагылоу аҽқәа, иҵегьы даҽа 20-ҟа хы рҿынӡа абрианӡа абриаҟара ҳамоуп. Уаанӡа ҳара иҳамаӡамызт аҽыбӷаҟазацәа, маҷын, ҳарҭ Урыстәылан ҳцаны аҽыбӷаҟазацәа ааганы ари иҳарҩуан ицоз. Сынтәа ҩыџьа заҵәык роуп иаа, егьырҭ ҳазегьы ҳаԥсуаа ахәыҷқәа роуп иҳаҵааӡаз рызегьы ахәыҷқәа абас аҽыбӷаҟазара бзиа ирбеит. Аҽырҩраҟны иара убас еицлабуан Риҵатәи амилаҭтә парк, амобилтә еимадара Аҟәафон, Гагра ақалақь уҳәа рыхраҿақәа ргаразы. Ари аспорт хкы абзиабаҩцәа даҽа иԥыларакгьы иаарласны ирзыԥшуп. Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи 26 шықәса ахыҵра аҳаҭыр аҟынтә, жьҭаара 6 рзы Мықә ашҭаҿы имҩаԥысран иҟоуп аҽырҩра. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, жьҭаара мза 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны ашәшьы хылоит, уахынла ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит, ҽынла амш бзиоуп. Уахынла 12-17, ҽынла 19-27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.